ɣef tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Bɣiɣ ad sellmeɣ ɣef Leqbayel anida llan di kul mkan. Ɣef tmurt-agi akk Rebbi i d-iṣubb, aṭas ara ixeẓren ɣur-s. S tafat-is i stixren ṭṭlam n ddnub, ulawen irkul i ten-ifres. Ṛebbi yessawal-aɣ-d ad nɛeddi si nneɛla ɣer lbaraka. Stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ṛebbi yenna-yasen zik i lejdud-nneɣ: "Ataya serseɣ zdat-wen ass-agi lbaraka d nneɛla. Lbaraka ma tettaɣem awal-iw, nneɛla ma tugim, yeɛni ma twexxrem seg-s ad tetebɛem iṛebbiten nniḍen, imi d nekk ay d Sidi Ṛebbi-nwen." Deg imeslayen-agi, aytmaten d yessetma, Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ur tleḥḥeq ara nneɛla mebla ssebba. Ṛebbi yefka-yaɣ-d tazmert d leɛqel ad nextir nneɛla wala lbaraka. Yebɣa ad aɣ-ibarek alaxaṭer iḥemmel-aɣ. Lameɛna ma s lebɣi nxalef lumuṛ-is, d nneɛla ara neqbel deg ufus-nneɣ. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat i ttili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Ɣef ddnub ittaxxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am yiḍ am wass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. 15 n yum iɛeddan, teslam lameṛ amezwaru i aɣ-d-iǧǧa Ṛebbi. Yenna-d: "Ur tesɛiḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat wudem-iw." Acḥal i yeshel ad nuqem iman-nneɣ iṛebbiten. Wid iceɣlen s iḥeckulen, wid yettlusun leḥruz ad ḥamin iman-nsen seg ccer, ttarran cciṭan d Ṛebbi-nsen. Akkenni seddaw lḥekma n uɛdaw-agi Ṛebbi, ttǧerriben ala d nneɛla, imi d Ṛebbi i aɣ-iḥermen deg wawal-is ɣef leḥwayeǧ-agi. Lameṛ nniḍen yettwafen deg wawal Ṛebbi d wa: "Ur tzennuḍ ara." Ɛni d lɛib ad hedreɣ ɣef wawal-agi? Aytmaten d yessetma, axir ad nehder fell-as tura wala ad nenneḥcam mi ara aɣ-ihder fell-as ass lḥekma Ṛebbi. "Ur tesɛiḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw," i d-iqqar. Ma tebɣam lbaraka-inu, ffɣet si gar wid ixeddmen lecɣal am wigi. Ur ttnalet ara ayen yumsen, dɣa ad ken-qebleɣ, ad iliɣ d Ṛebbi-nwen, kunwi ad tilim d arraw-iw. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Ulac yiwen deg ddunit ur nettqellib ara lbaraka Ṛebbi. Ihi, ilzem-aɣ amezwaru ad nefhem d acu-tt lbaraka, anida nezmer ad tt-naf. Deg tmurt n Leqbayel ttilin ṭṭjur, lɣiran, iblaḍen, leɛwanṣer, anida qqaren medden tettili lbaraka. Ad d-yas lweqt mkul useggas, mi ara ruḥent tilawin d teḥdayin ɣer kra n lɛinṣer iqerben taddart-nsent, ad ccucfent deg waman-nni imi umnent deg-sen tella lbaraka, ad ḥlunt si lhelak, zellum, neɣ ayen nniḍen ay helkent. Llant tid itteklen ɣef lbaraka ara afen deg ṭṭejra. Tiḥdayin zik, ma ur zewjent ara, ad cerrgent kra n llebsa, ad ɛelqent cwiṭ n lkettan-nni ɣef tzemmurt, iwakken ara ttuqeblent. Imken mačči akka i xeddment tura, wissen. Ɛni lbaraka Ṛebbi tettwaf deg wayen yellan deg lqaɛa, seg lɛawanṣer, seg iblaḍen, seg wayen i yexleq Ṛebbi? Ur ɣellṭet ara iman-nwen, ay atmaten d yessetma. Ittwakteb: "Mkul lemzeyya lɛali, mkul tikci ikemlen, mkul lbaraka, ṣubbent seg yiwsawen sɣur Bab n tafat. Ɣur-s ur illi ubeddel." Ayen yellan si lqaɛa ila di ddula n cciṭan, ilan d axeddaɛ ameqqran. Lɛinṣer izmer ad iqqar armi ur tettafem ara deg-s waman. Ṭṭejra, yiwen wass ad immet. Iblaḍen yiwen wass ttilin, azekka ulac-iten. Ma d Ṛebbi n tafat ur ittbeddil ara, illa i dayem. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi yeṣḥa, ittak ul yeṣfan i win yumnen yis, yettaɣen awal-is. Awal Ṛebbi iṣeḥfeḍ-aɣ, akken i awen-nniɣ seg lina, nneɛla ur tleḥḥeq ara mebla ssebba. Di lektub, tella teḥkayt ɣef yiwen urgaz yuḍnen 38 n ssna, kra lehlak i t-iskerfen. S wayes yettwaketben ɣef urgaz-nni, nezmer ad nefhem illa d mmi-s leḥram, ɛlaxaṭer itbeɛ abrid n dir, yuɣal ihlek, yerra-t Ṛebbi ɣef uɛrur-is 38 n ssna. Mebla ccek, akken iṭṭes dinna ɣef tagertilt-is, yettxemmim. Imken ɣef wayagi i t-irra Ṛebbi dinna, iwakken ara itub. Imken akken i yebda ad ixemmem, ibda diɣen ad icedhu lbaraka Ṛebbi fell-as, iwakken ara yeḥlu. Ixdem akken xedmen aṭas medden deg tmurt, isla ɣef yiwen usariǧ, anida qqaren ittṣubbu sɛa sɛa lmelk Ṛebbi, irwin waman, dɣa amezwaru ara ikecmen deg waman-nni, mi ara rsen, ad iḥlu si lehlak-is. Ihi, ɣer dinna i d-irra iman-is umuḍin-nni, iqɛed iman-is gar imuḍan nniḍen ittrajun ambiwel n waman. Yiwen wass iqerreb-d ɣur-s yiwen uberrani, issuter-as acḥal ayagi i yuḍen. 38 n ssna ayagi, i s-iǧaweb. Ɛni ur tebɣiḍ ara ad teḥluḍ? I s-yenna uberrani-nni. Amek ur bɣiɣ ara? Ɛni ur ḥwaǧeɣ ara lbaraka Ṛebbi am igad-agi nniḍen? I s-yenna. A Sidi, ur sɛiɣ ara win ara iɛawnen, yerna ur zmireɣ ara weḥd-i. Mkul tikkelt ara rwin waman, ad yaweḍ wayeḍ, ad yezwir, ad iqbel lbaraka uqbel-iyi. Aberrani iqerben ɣer urgaz-nni, ifhem aɣilif-is, iḥun fell-as. Ul-is yeččur d lḥanna f umeɣbun-nni, yenna-yas: "Kker fell-ak, rfed tagertilt-ik, ruḥ s axxam." Amuḍin-nni yedduqqes. Wi t-ilan aberrani-agi? Ɛni d ṭṭbib? Imken axir-i ad s-aɣeɣ awal. Imken ad yesseḥlu. Imiren, amuḍin-nni yufa iman-is zdat sin iberdan, lbaraka d tudert, ma s laman yuɣ awal uberrani-nni, neɣ lehlak, ma yugi. Yextar tudert, lḥalu, d lbaraka. Ikker, iddem usu-ines, ibda ad yeddu. Ur imuqel ara merra ɣer deffir, lameɛna iruḥ duga duga ɣer lǧameɛ ad icekkeṛ Ṛebbi, imi yeɛqel d Ṛebbi i s-iceggɛen win ara t-isseḥlun. Akken idewwer ad iffeɣ si lǧameɛ, imuger-it win i t-isseḥlan, i s-yennan: "Tura teḥliḍ, ɣur-k ad tḍenbeḍ sya ɣer zdat, ma ulac ad k-ɣelben lehmum iweɛṛen akteṛ n wid i k-iḍuren ayagi." Tɛeqlem? Anɛam, d Sidna Ɛisa i s-ihedṛen. Sidna Ɛisa yerra-yas i urgaz-nni tazmert i yiqejjaren-is, tazmert ad ikker, ad iddu sya ɣer zdat di ṣṣfawa. Lameɛna yenna-yas: "Ɣur-k, tub, ur ttuɣal ara merra ɣer yir ubrid-nni, dɣa ad tafeḍ lbaraka." Ɛni yella win ittḥessisen tura ilan am urgaz-nni? Ur tezmireḍ ara ad tedduḍ deg ubrid n Ṛebbi akken i ilaq. Imi temmektiḍ imeslayen-nni n Dawed iqqaren: "Wi ara yalin ɣer udrar n Sidi Ṛebbi, wi ara yeqqimen deg umkan-is iqedsen, ala d win yesɛan ifassen ineqqan d wul iṣfan. Ala d win ur nettarra ara tarwiḥt-is ɣer lekdeb, ur nettgalla ara s leɣlaḍ." Ul-ik yeččur d nnɛala d terẓeg. Ur tessineḍ ara amek ara txedmeḍ, imi tɛeqleḍ lḥala n wul-ik zdat Ṛebbi. Sidna Ɛisa yeddren, iqqar-ak iḍ-agi: "Ataya sserseɣ zdat-k, zdat-m, lbaraka d nnɛala. Xtir lbaraka d lɛafu n ddnub. Ur tezmireḍ ara ad tt-trebḥeḍ. Lameɛna bɣiɣ ad k-t-id-fkeɣ, imi uɣaleɣ d nnɛal ɣef ddemma-k. Xellṣeɣ ṭṭlaba-inek, inem, zdat Ṛebbi. Kker tura. Ddu di ṣṣfawa-nni ay rebḥeɣ fell-ak s tazmert ara k-fkeɣ nekk, ilan d ameslak-ik. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer isilla. Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: Burkeɣ wid ilhan, burkeɣ wid ilhan. Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: Burkeɣ wid ilhan. Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: Ḥemmleɣ imeɣban. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi: Ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid yettujerrden deg tektabt tudert yizimer Ṛebbi. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ifkan idammen-is iṣfan ad aɣ-ifdu si nnɛala n ddnub. Mačči deg leɛwanṣer, deg tewririn, deg ṭṭjur, deg iblaḍen d lɣiran ara tafem lbaraka yettdumun. Lameɛna ɣer Sidna Ɛisa. D netta i d-iṣuben seg yusawen, i d-iwwin yid-s lemzeyya Ṛebbi. D netta iman-is ay d tikci Ṛebbi ikemlen. Ɣur-s ur illi ubeddel. Ittraǧu-ken iḍ-agi ad ken-ibarek, ad ken-isellek. Amin. Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: Burkeɣ wid ilhan. Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: Ḥemmleɣ imeɣban. Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: Selkeɣ wid ibɣan. Ccher-agi, nebɣa ad awen-nceggeɛ imeslayen n ttedkirat-nneɣ ijdiden, iwakken ara ten-tḥefḍem ula d kunwi, ad tḍekrem yid-neɣ kul ddurt. Imiren, mi ara tjemɛem tiwurqin-nni, s leɛqel ad tesɛum tektabt n ttedkir ula d kunwi. Ihi, ɛejlet. Ruḥet ad teddmem stylo, ktbet i nnuba lbaraka. Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem isem d lɛelwan-nwen. Ihi, ktbet i nnuba lbaraka, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. D ayen ihi iḍ-agi. Ar lḥad i d-iteddun ɣef 8:30 ma yebɣa Rebbi. Nnubat-agi ttawḍent am dima ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Beslama, a wen-ibarek Rebbi ddurt-agi. Rebbi yeṣḥa, ittak ul yeṣfa. I win yumnen yis, yetten awal-is. Win iteddun d Rebbi, iǧhed deg umenɣi, aɛdaw-is iweɛṛen cciṭan. Mi ara t-ijerreb, Rebbi ara t-iɣleb, ad yili dima di laman. Rebbi yeṣḥa, ittak ul yeṣfa. I win yumnen yis, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Rebbi, di lǧennet ad yili, dinna ur ittili leḥzen. Am lmalaykat, am netta di laxert, wid akk yellan dinna ferḥen. Rebbi yeṣḥa, ittak ul yeṣfa. I win yumnen yis, yettaɣen awal.